Seemtirnak a tumpi 22. Pathian in Abraham a hniksak. Cuih hnuah Pathian in Abraham cu a hniksak ih, "Abraham," tiah a ko. Abraham in, "Bawipa, hinah ka um," tiah a ti. Pathian in, "Na duh zetmi na fapa neihsun Isak cu hruai awla Moriah ram ah fehpi aw. Cutawk ram ih a ummi ka lo hmuh dingmi tlang parah Isak cu mei-ur thawi hnakah pe aw," tiah a ti. A thaizing zingpite ah Abraham cu a tho ih a laak tokham a dam ih a fapa Isak le a hnen-um pahnih thawn an feh. Thawinak hrangih hmang dingah zanthing a khawm ih Pathian ih a sim ciami ram ah a feh. A ni thumnak ni ah a cuih hmun cu hlavang in a hei hmu. Cutikah a hnen-um pawl hnenah, "Laak thawn hitawkah rak um uh. Kei le ka fapa cu Pathian kan va bia ding ih nan hnenah ka rak kir sal ding," tiah a ti. Cun Abraham in thawinak hrangih zanthing cu a fapa a phurter. Amah in meithek le kawlnam a keng ih an pafa an feh. A rei hlanah Isak in, "Ka pa," tiah a ko. A pa in, "Ziang a si, ka fa?" tiah a ti. Isak in, "Meithek le zanthing hmuah kan keng ih thawinak hrangih tuufate khuiah so?" tiah a sut. Cule Abraham in, "Amah Pathian in in pe leh ko ding, ka fa," tiah a ti. Cutiin an pafa an feh vivo. Cule Pathian ih a sim ciami hmun an thleng tikah Abraham in biakṭheng a don ih a parah zanthing a ret. Cun a fapa Isak cu a ṭem ih biakṭheng par zanthing tlunah cun a hlum. Cutikah a fapa that dingin a kawlnam cu a vung zuk. Culaifang ah Bawipa ih vancungmi in vancung ihsin, "Abraham, Abraham," tiah a ko. Abraham in, "Bawipa, hinah ka um," tiah a ti. Cutikah vancungmi in, "Na fapa that hlah, zianghman ti aw hlah, na fapa neihsun kan hrangih na siang ruangah Pathian na ṭihzah zet a si ti kha ka thei zo," tiah a ti. Cule Abraham in a kiangkap a hei zoh ih tuucang pakhat hrihnok lakah a ki ih awk awmi a hmu. A va lak ih a fapa ai ah mei-ur thawinak ah a hmang. Cuih hmun cu Abraham in Jehovah Jireh tiah hmin a sak. Curuangah tuihsan tiangin Bawipa ih tlang ah Bawipa in a pek, tiah mi in an rung ti ta. Cun Bawipa ih vancungmi in Abraham cu vancung ihsin a ko sal ih, Bawipa in hiti in a ti, "Ka hmin in thu ka lo kam. Hi thil na tuah ih na fapa neihsun ka hrangih na siang ruangah tlamtling zet in ka lo thluasuah ding. Na tefa pawl cu ka karhzaiter ding ih van ih arsi zat in le tifinriat vutnel zat in an tam ding a si. Na tesinfa pawl in an ral pawl cu an neh thluh ding. Cun annih ka thluasuah bangtuk in leilung tlun ih miphun kip in thluasuah in dil ding. Hi thil hmuahhmuah cu keimah ih thu na ngai ruangah a si," tiah a ti. Cuih hnuah Abraham cu a hnen-um pawl hnenah a kir ih an zate in an umnak Beersheba ah an tlung sal. Nahor ih tesinfa pawl. Cuih hnuah Abraham in a naupa Nahor le Milkah in fapa an nei kha a thei. Upa bik cu Uz a si ih a naupa cu Buz a si. Aram ih pa Kemuel le Khesed, Hazo, Pildash, Jidlaph le Bethuel tla an si. Bethuel cu Rebekah ih pa a si. Nahor ih nupi Milkah in hi fapa pariat hi a hringmi an si. Cule Nahor ih nusung Reumah in Tebah, Gaham, Tahash le Maakah a hring. Seemtirnak a tumpi 22.